بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. قال رضي الله عنه: وحكي أن أبا يزيد البسطامي رضي الله عنه, bahwasanya diriwayatakan daripada Abu Yazid Al-Bustami, Taifur bin Isa radhiyallahu an, كان صغيرا في المكتب, adalah ia masih kananak lagi, في المكتب, di bangku sekolah. ولما وصل سورة المزمل, dan manakala sampai ia surah Al-Muzammil, baca Quran, قال لأبيه: من هذا الذي أمره الله تعالى بقيام الليل؟ Kan surah Muzammil tu, قم الليل إلا قليلا. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. Nah, nang قم الليل ini ujar Abu Yazid lagi kananak aja batakun lawan kuitan, من هذا الذي أمره الله تعالى بقيام الليل؟ Siapa yang menyuruh akan dia oleh Allah Ta'ala dengan bangun malam? فقال, maka mengata si abah tadi, يا بني هو محمد صلى الله عليه وسلم. Yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi nang disuruh قم الليل إلا قليلا. قال, mengata Abu Yazid, فلم لا تفعل, bagaimana sampian kada memperbuat, pian ni kada menggawi malam, guring aja. Nah, anak protes nih. كما فعل محمد صلى الله عليه وسلم, kena memperbuat oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. قال, nang abah menjawab, ذاك أمر شرف الله به محمدا صلى الله عليه وسلم. Itulah perkara yang Allah memuliakan dengan itu perkara akan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. فلما قرأ, manakala ia membaca, وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار علم أن لن تحصوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله واذكروا الله كثيرا. Nah, ingat situ ya. قال, mengatakan anak, hanya satu golongan daripada orang-orang yang bersama engkau. يا أبت من هؤلاء, ya, siapa itu orangnya, nang من الذين معك, ini golongan. قال أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم, yaitu sahabatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, rata-rata sahabat bahari, bila sudah jam 2 malam bangunan sampai subuh, ada nang mulai jam 4, ada nang mulai jam 3. Ada jua parak subuh, nah, yang parak subuh jam pukul 4. Nah, pas aja pang ini untuk nang kita nang awam, yang jam 4 bangunnya sedang aja lah. Mun handak sungsung jua tah, mun jam 5 urang bang sudah, jam 5 separapat, wit lah urang bang sudah. Ya, waktu wini bilang dipada-padaakan, kata bilang kada handak katia sampat itu ini, itu ini. Dulu mbah asar tu kolehan aja dua cupikan mangatam, kadang-kadang setengah karung nah halus. Wini waktu tumat magrib hari. قال فلم لا تفعل كما فعلوا. Bagaimana pian kada memperbuat sebagaimana mereka itu memperbuat? Nah, قال, mengata nang abah, يا بني, hai anakku, قواهم الله على قيام الليل. Menguatkan akan mereka itu oleh Allah على قيام الليل, atas bangun malam. Ini tentunya urang nang siang tu ada waktu guring, mun nang siang kasing guringan tak bangun malam, jingkar lalu inya. Mbah Isa gin sudah bilang bejingkaran handak mahadang malam kan. Handak minta kena baaruah, acaranya panjang mana, maulid sudah. Itu membaca manakib, burdah pulang, banasyid pulang nah, iya. Nah. Bahnya sikung ni tamakan nasi dingin jua jaganya ni. Kalawasan ni, ya, mun malam ni tu acara tu kada kawa lagi nang batinggi malam. Ya, mun di Martapura ya alhamdulillah ini kada baprotokolan lagi, palaran kan berapa waktu baprotokol ini kadang-kadang harat jua baomongnya, bahadis baquran jua, mestinya kada usah. Ini langsung-langsung aja tuntung maulid, kada baistirahatan, sambil-sambil minum aja kawa aja. Nah, langsung pengajian, nah, basasambutan gin kada jua. Mun bahari ulun lagi kakanakan pembakal umpat jua sambutan. Ini napa nang dikisahakan sidin? Kisah kampung, ya, jalan hancur tu banar. Ya, apa sih? La khaira fi man la yaqtadi bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada kebaikan sama sekali pada orang yang tidak mengikut dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ashabi, dan sahabat-sahabatnya. Mun kada mengikuti Nabi, kada mengikuti sahabat. Nah, lalu kita di mana tahu di Nabi, di mana tahu sahabat? Tentu lewat ulama-ulama, ulama yang sudah mempelajari tentang ulumul Quran dan ulumul hadis. Nabi nang kaya ini, Rasul nang kaya ini, itu pun sidin dengan sanad jua pulang, tak kada nang wani bahapal jua tuh. Bahapal kada takisah nih, nya akhir zaman nih nang banyak nih ahli bid'ah nih, nang banyak mana sudah bid'ah-bid'ah nih, masukan, masukan, masukan. Nah, kadang-kadang gurunya jua tamanguya bid'ah, bid'ah, tapi sidin sorong tagawi bid'ah jua pulang, tapi kada merasa. Ini nang sulit banar. Kada kawa melain pada ahlinya. Pokoknya bilanya sudah kada sampai urusan makrifat, kada kenal di diri, iya am sudah ahli bid'ah ngarannya. Man arafa nafsah faqad arafa rabbah. Bila kada kenal di diri, kada kenal di Tuhan, nah, iya am ahli bid'ah ngarannya. Di diri aja kada kenal, apalagi di Tuhan. Ini Nur Muhammad saja nang dikaji, lawan diri sorong tuh kada tahu kisah. Am sampai tapadahakan diri tadi, ruh, ruh tu rasa, mah. Lalu jadi satu ya, karena ini apang ruh padahal nur, apang dimanai cahaya, lalu sangkan lampu ya jua. Ya, ngalih mana wahininya ahli bid'ahnya ini pang. Dan selamat ya. Matian, matiannya bilang bakajut-kajutan wahini am, kadang kada bagaringan, ada nang mauk banyak kapala, ada nang darah limpat kapala, nah, tinggi ngarannya. Mun sudah pecah pembuluh darah tu, napa pang lagi? Mun kadada persiapan-persiapan, tamanga tu pang dalam kubur, siapa nang cagar menjemput sorong, siapa nang mahadangi sorong, siapa? Nah, mun ilmunya balum dikaji lagi nang kaya ini, nah. Fasara abuhu yusalli bil lail, maka jadilah bapaknya Abu Yazid tadi sumbahyang malam. Nang anak protes banar, lagi kakanakan protes. Tagal pang nang kuitan paham aja jua tah, ya kah, memandang tah anak tatinggi sekolah sorong, sakadar kampungan aja, walaupun lulus aliyah jua tapi di kampung aja, kan wawasan takurang sedikit. Nang anak misalnya lulus aliyah jua sama tingkatan aliyah, tapi keluar daerah, nah, taluas wawasan inya. Nah, itu pang nang gunanya keluar kampung tah, nuntut ilmu, manambah wawasan lebih luas. Ya, ke ilmunya misalnya, apalagi gurunya ada di luar jua pulang. Nah, luas banar pandangan. Mun sakadar di kampung aja kita datang ke sekolahan, ke pehumaan, untu ai lagi gawian. Nang kaya apa suasana di luar, kada tahu kisah. Apalagi jalan sakit, koler bajalanan. Ini sakit, nyaman gin koler jua aja. Bah, cagar batangah malaman buliknya. Ka Kimol urang parak, bulik sorang jauh. Fasara abu yusalli faqala, maka mangata nang anak, "Ya abati, allimni sholatal lail, lajari ulun sumbahyang malam." Nah, nang anak lah. Wa arada an yusalliya ma'ahu, dan menghendaki bahwa sumbahyang ia bersamanya. Nah, handak kena anak, ayo umpat pian bah ai ulun. Famana'ahu abuhu min dzalika, maka menegahakan dia oleh si bapak dari kena nak ai ikam kahalusan lagi, handak bangun tangah malam, bawa guring aja dulu tungai, isuk kena sekolah, kena mangantuk pulang. Faqala, maka mangata nang anak, ujar nang anak, "Ya bunayya." Faqala, maka nang abah baucap, "Ya bunayya, innaka shaghirun, ikam ni masih kecil lagi, masih kananak." Faqala, maka nang anak menjawab, "Idza jama'allahul khalaiqa yaumal qiyamah." Apabila mengumpulkan oleh Allah akan makhluk pada hari kiamat nanti, manusia nih hari kiamat kumpul di padang mahsyar barataan. Lalu wa amara bi ashabil jannah ilal jannah. Lalu Allah menyuruh dengan orang-orang nang ahli surga ke surga. Jadi ulun bingung bah ai kena. Nah, paksa ulun aqulu, ulun baucap, "Ya Rabb, aradtu sholata bil lail." Ulun ni handak ai bangun malam, tapi famana'ani abi, abah ulun manangati. Nah, ulun handak bangun malam, tapi abah manangati. Napa jawaban pian, Bah? Nah, kada kawa bunyi lagi nah abah. Faqala ya bunayya qum fasalli bil lail. Eh, bangun lakasi. Nah, paksa nah abah manggarak. Cuma mun saban malam digarak uyuh jua lah. Nyaman aja sudah ini pasang anu, alarm, andak di higa. Cuma saban malam banyak tabangun aja pang, tapi mamatikan alarm. Baasa pulang. Ya, manyampatakan nang sampai 40 harinya tah ini nang berat. Nah, nya ibadah tuh biasanya kalau sudah berlalu 40 hari nyaman sudah tuh. Nah, mamarainya itu artinya sudah, munnya sudah jadi adat tadi, lalu ibadat tadi mudah. Munnya ibadah kada jadi adat, nah tangalih sedikit. Nah, makanya istiqomahnya ini berat, napanya aja maistiqomahakan. Nah, maka guru maajar istiqomah kada, nah, waktunya, nah, bahanu-bahanu, nah, kada istiqomah. Wa kana Umar ibnu Abdul Aziz radhiyallahu anhu, dan adalah Umar bin Abdul Aziz radhiyallahu anhu, ya'til masajidal mahjurata bil laili. Umar bin Abdul Aziz ini kaputingannya jadi raja sidin, mendatangi akan masjid-masjid nang al-mahjurah, nang jauh, bil laili, di waktu malam. Nah, di mana masjid nang terjauh? Fayasilu fiha ma yassarahullahu azza wa jalla. Maka menyampaikan ia padanya apa yang memudahkan akan dia oleh Allah azza wa jalla. Dimapakah sidin tulak, berjalan ya kalo tengah malam. Fa idza kana waktu sahar, maka bila berada di waktu sahur, wada'a jabhatahu alal ard, meletakkan dahinya atas bumi kapasujutan nih. Wa maragha khaddahu ala turab, dan maragha khaddahu, menggisangakan pipinya ke tanah, pipi gisangakan ke tanah. Walam yazal, ya rata-rata kurang gizi. Mata tercolobok ke dalam, awak kurus karing. Di kampung terkenal pengurusnya, hanya paling kurus. Kenapa? Lagi sekolah nang maulanjai kadada, samunyaan handak nukar nang ini, nukar ini, bapikir sorong. Kasihan lah kaini lah. Bah, melihat, mendangar guru Kaspulaan, siapa? Kiai Jamaluddin, nang pendiri awal Darussalam, umur 13 tahun di Makkah situ meninggal kuitan. Bayar sewaan rumah kada kawa lagi, guring di masjid. Nah, ada nang bacakan riwayat ini, ya Allah, titik banyu mata. Terdapat dulu lawan tuan guru, Sayyid Yahya. Ini paguruan sidin. Datang ke situ, diterima sidin sebagai murid. Kawan dak umpat. Kada usah, jar sidin. Itu lama-lama umpat pulang. Ayo, jar sidin. Nah, tapi nini, urang nini kena lain pada ikam jalan kena. Nah, urang ni lain jalan pada ikam. Iya, nang ada sih. Ini sakalinya riwayatnya, nah, mbah sudah sidin megang Darussalam, asalnya pengajian di rumah aja dulu. Gitu. Urangnya babanyak-babanyak, ya nukar tanah 10 kali 20. Ya lokasi di tengah Darussalam juga. Nah, zaman Guru Kaspul ada nang mendanai pulang. Nah, Datu Amin tahun tadinya di Makkah aja sidin. Nah, mengisahkan riwayat kah, di Makkah tadi, sampat bajual banyu, menjaja ke sini, menjaja ke sini, cukup gasan makan sudah. Nah, nang kaitu rata-rata urang nang sukses, masya Allah, luar biasa dalam masa menuntut ilmunya, bilang kasihan. Nah, jadi mun kita wahini duit pina lumayan, anak mau sekolah, ongkosi aja bujur-bujur. Jangan mengingatakan aku sakit bahari nak ai sekolah, nang ini bacari sorong. Jangan menguya nang kaka itu lah anak buah. Hanya dirobah lah nasib. Kalau sorong nasib sakit nuntut ilmu, turun ke anak, jangan sampai anak sakit, uluri aja. Biar aja terjual perumahan, ada apa jua. Mun sudah anak alim pian nyaman aja bisa. Takana anak lima, idupan kalimanya, daur rumah. Namanya bahasa Martapura idupan, anjing tu kungkung. Napa aja nasib-nasib nang malang nang kita alami lagi halus, munnya kawa jangan diturunakan ke anak cucu tah, jangan, obah lah sudah. Nya ka urang bahari sampai bacucu masih di rumah kuitannya lagi, masih umpat nebeng lawan kuitan haja. Nah, urang wahini nya bapikir nak mandiri barang ja manyewa kah dulu. Mah ada jua nang kuitan sayang banar kada mau pulang, mun anak sudah dilakiakan tu terserah lakinya ai, ni kada dipegang bahimat. Handak membawa ka sini tangati, bawa ka sini timbul nang lakiannya berambangannya putingnya. Mun sudah dilakiakan dijual sudah lawan urang, terserah urangnya kalo, kan dijual pang ngarannya. Murahnya pang jar 10 juta jual, inya lain ayam. Manusia pang ya kada betetawaran, itu kan sukarela urang. Berapa lakiannya mampu menjujur itu pang sudah. Anak urang sugih ja 10 juta ja. Mun sugih tu aturnya kada bajujuran lah aturannya. Ini malah nang sugih malah larang banar jujuran. Jadi kasihan nang bilang pas-pasan bapikir handak mendatangi anak urang sugih ni. Napa kakaknya aja sama jar anu, duit normalnya 100 juta sudah. Nah, amasnya galang dua belah tangan. Nah, untung kakalung kada minta. Penggiring seisi kamar jar, gelombongannya tukarakan. Batiup, hibak am kamarnya. Ngalih jua lah, nya kadang-kadang sugih tah, tapi kada bisa mensyukuri kasugihan, iya lalu timbul apik sugihnya nini. Mbah kada ingat lagi. Mbah, dalam hadis tu, "Innama tunsarun wa turzaqun bidu'afaikum." Nang jadi kamu sukses, dapat pertolongan, berhasil lantaran urang-urang nang dhaif ni mendoakan kita. Nah, terdapat guru sepaka, wasnya doakan, doakan aja sini. Masih kaji mendoakan. Inya haram kada mengganang-ganang lagi lawan sidin. Jar sidin ampih dan doakan. Haram tang ada ja merosot, merosot, merosot. Akhirnya amblas. Ada jua nang kaini. Mbah minta doakan, kasian sidin saban malam sembahyang hajat mendoakan inya. Sakalinya manya berhasil, rata lupa kacang lawan pamannya. Mbah kacang kada ingat lagi lawan paman nang menanam, mbah sudah di piring raja. Nah, iya. Nah, nang kaya itulah kebanyakannya manusia. Nah, hanya dirubah. Nah, innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah kada merubah nasib satu kaum kecuali mereka itu sendiri nang merubah nasibnya. Nah, bah, mulai datu, kai, abah, kadada nang alimnya misalnya, sorong ya mencetak kaya apa supaya anak sorong jadi urang alim, kan merubah ngarannya ini. Nah, merubah keadaan. Nah, sakeluargaan kada nang sugihnya umpama. Nah, nang kaya apa supaya sukses jua? Nah, umpat belajar lo nang sugih dulu cara bausaha. Nah, umpat jadi anak buah tapi belajar, insya Allah munnya sudah sukses nyaman. Nah, nya dunia ni ya tergantung duit jua pang lah. Munnya baduit pintar aja nusia. Munnya kada baduit biar pintar mambungul tu pang. Nya umpat di duit. Bah, kada baduit ni apa? Kawa lah maaspal jalan duitnya kadada. Bah, daerah kasih duit jar. Kabanyakan nang digajih sudah lalu. Nah, nya kaparluan rakyat tu jalanan, listrik, jan tapi nang pajah bujur-bujur tah. Nah, itu anu, masalah perekonomian stabil aja harga. Mun takana intalu ayam 5.000 sabigi, no jingkar jua sudah. Nang 2.000 ni gin banyak aja sudah. Mun takana bini pamamaian pian, setengah kilo aja nukar intalu kawa. Bulik ka rumah, haram bini handak sarak. Serak kali ini cuma bahasa Kalua, handak sarak, ya nya serak kan banyak tuh. Nah, serak nih bisa serak intalu atau serak suara, nah paro. Katuhukan jadi bilal serak, nah, serak jua suara. Nah, maksudnya zaman bemik nih kada sanang bahalulung lagi ya, lain bahari kada bemik, nang siapa nyaring suara nih tu suruh pang. Ini bemik sudah kada sanang ba anu-anu lagi, bukahan ja hantunya. Ila tulu'il fajri. Nah, jadi saban malam sidin nang kaya ini, nang sorongan aja, bahkan apa jar bekesah jar. Ngaran lawan murid tahaddusan bin ni'mah, kesuksesan tadi kesahakan murid supaya murid tadi kawa maambil contoh. Karena Umar bin Abdul Aziz ni menurut kisah dalam sejarah termasuk Khulafaur Rasyidin nang kalima. Lima sudah nang Khulafaur Rasyidin. Ini sampai 12 jar khalifah ni, munnya sudah 12 kiamat ari. Cuma nang kaya apa sambungannya tu, wallahu a'lam. Lamun nang menjabat wali, waliul ghaus. Bah, nang walinya tu makamnya waliul ghaus. Seperti Habib Ali bin Muhammad bin Husin Al-Habsyi ini waliul ghaus jua ni. Ghaus. Imam Syafi'i wali abdal dalam sejarahnya. Saya tahu jua pang wali abdal ni qaumun minas sholihin abdalallahu makanahum wahidun. Jadi jar Guru Sekumpul bekesah, ujar Guru Sukurnya, di antara ciri wali abdal kada mau bisi anak. Nah, pas waktu itu Guru Sekumpul kada mau bisi anak, nah, mandam ai sidin. Ya, munnya bisi anak kena, kaya apa wali abdalnya tadi? Benaik pangkat ja, nah, itu pang pulang. Pokoknya Muhammad Amin benaik pangkat, pangkat kawaliannya. Nah, itu di kitab jua tah. Dari sumbahyangnya, wa tadarra'ahu, dan memohonakan Allah. Sakalinya wajada rik'atan hadra'a, mendapat secarik kertas yang berwarna hijau. Qad ittasala nuruha bis-sama, sungguh berait nurnya tadi ke langit, mancar. Nah, kertas nang hijau tadi tarang sampai ke langit cahayanya. Nah, maktubun alaiha, tertulis atas itu kertas, hadhihi bara'atun minan nar minal malikil aziz li abdihi, ya, Umar ibni Abdul Aziz. Tulisannya tadi di cahaya tadi tertulis, ini adalah bara'atun minan nar, kelepasan daripada neraka. Nah, minal malikil aziz, daripada raja yang maha mulia bagi hambanya Umar bin Abdul Aziz. Nah, Umar bin Abdul Aziz. Nah, iya nang Raja Umar bin Abdul Aziz ini pernah muntung taucap, nah, lamun aku kada ahli surga, ikam kutalak tiga. Lawan bini baucap. Mun aku kada ahli surga, ikam kutalak tiga. Mbahnya sadar, astagfirullah, taucap talak tiga. Nah, heboh ai sidin, iya nang diundang para ulama-ulama. Munnya jatuh tiga nih, paksa bini dikawinakan ke lain dulu. Babalanda buta. Kiau ulama, kiau ulama. Akhirnya ada nang wani memutus, memang pian ini sudah raja nang adil. Nah, bila raja adil, ahli surga sab'atun yudhilluhumullah yauma la illa dhillah. Dhilluh imamun adilun. Ya. Nah, Raja Umar Abdul Aziz ini urangnya adil, yakin pian ni ahli surga, ujar ulama tadi. Nah, akhirnya sidin rujuk lawan bini, kada jatuh tatalak tiga. Nya kasasarikan rupanya, nah, langsung aja menjatuhakan talak tiga. Jadi jangan terlalu jua nih, kesian bini. Talak satu gin menangis inya, apalagi tiga, apalagi talak 1000. Emak. Limpat berapa jatuhnya? Napa niatan kita? Mun niatannya tiga, tiga jatuhnya. 1000 tu kada kisah lah kok ngarannya. Tujukah nih ulama-ulama fikih nih. Melainkan tiga aja tuh habis. Falillahi darru aqwamin, dan bagi Allah ada mutiara kaum mazalat niyaqun wajadahum tasarra fi lailin nailin qasadahum hatta balaghul manzilata. Bagi Allah ada mutiara kaum, hanya kaum nang seperti mutiara. Mazalat, senantiasa kaum tadi niyaqun. Niyak ini yang tinggi dapat melihat, tempat nang tinggi dapat melihat nang di bawah, atau nang selalu menundukkan kepala. Wajadahum, ia mendapat akan mereka itu tasarra, nang selalu gembira di dalam waktu malam. Laili nailin, malam nang berhasil. Qasadahum, yang mengkosot akan mereka itu, hatta balaghul manzilata, sehingga sampai mereka itu akan satu pangkat, wa hasalat lahumul inayah, dan hasil bagi mereka itu pertolongan. Wa ma ahsana qaula ba'dihim, alangkah bagusnya perkataan sebagian mereka itu. Inna lillahi ibadan talaqud dunya wa hamu, falahu dullu fa'uzzu wa lahu sallu wa samu. Hajarul ahla wa sahu wa 'alal awradi damu. Fa idza ma raqadan nasu wa namal khalqu qamu. Falahum fil laili ahwalun idza jannad dhalamu. Akhlasu fil hubbi lillahi wa 'alal khairi aqamu. Inna lillah fa'ilatun hi ibadan fa'ilatun talaqud dun fa'ilatun wahamu, salah. Talaqud dun fa'ilatun ya wahamu fa'ilatun. Fa'ilatun, fa'ilatun dua kali ini, napa ngarannya nih? Mastur lah. Fa'ilatun, inna lillah, inna lillah fa'ilatun hi ibadan fa'ilatun. Fa'ilatun, fa'ilatun. Fa'ilatun, fa'ilun, bahar madid. Nah, inna lillah fa'ilatun hi ibadan fa'ilatun, fa'ilatun, fa'ilun asalnya. Kalau fa'ilatun mustaf'ilun, bahar khafif. Ramalul abhuri tarwihis siqatu fa'ilatun, fa'ilatun ya, ramal. Bahar ramal. Ramalul abhuri tarwihis siqatu fa'ilatun, fa'ilatun. Ramal mastur, maksudnya. Masturah, hanya babuang, majzu. Ramal majzu. Karena babuang satu juzu. Nah, satu juzu dibuang, ngarannya majzu. Kalau saparuh, mastur. Kalau dua per tiga, manhuk ngarannya. Ramalul abhuri tarwihis siqatu fa'ilatun, fa'ilatun, fa'ilatun. Inna lillahi ibadan, bahwasanya bagi Allah ada hamba. Talaqud dunya wa hamu. Mentolak mereka itu akan dunia. Dunia ditalak. Babila nikahnya? Manikahi dunia tuh babila. Maksud ditolak tuh hanya ditinggalkan. Wa hamu, dan bingung mereka itu. Falahu dallu fa'uzzu, maka baginya ada nang hina, fa'uzzu, maka jadi mulia. Walahu sallu wa samu, dan baginya selalu sumbahyang dan puasa. Hajarul ahla wa sahu, meninggalkan akan ahli, bini, dan berjalan mereka itu. Wa alal auradi damu, dan atas wirid mereka itu mengakali. Nah, ya, banyak jua wali-wali ni jan. Nah, bini sidin ditalak sidin talak satu, tapi diongkosi rumah diulahakan. Sidinnya ke hutan beulah rumah. Nah, bani apa mang napakah itu? Nah, dikirimi sidin ni, selama belum belaki kan kewajiban si laki nang mentolak. Kada nang urang bahapal tah, bamang talak bini sudah lapas suruh keluar, padahal rumah samaan beulah bakasnya. Nah, bagi dua dulu. Wa alal aurat damu, mengakali mereka itu. Maksudnya diongkosi sidin ya. Seperti di Samuda tuh ada tuan wali bakasnya, bini sidin suruh sidin bulik, tapi diongkosi. Nah, dikumpuli kada lagi. Kenapa? Urang handak nang fokus lawan Tuhan aja lagi. Rumah sidin gin di Kapuan jauh banar, bakalotok nyubarang mendatangi. Meninggal jua pang sudah. Ya, alhamdulillah berkat perjalanan terdapat urang-urang nang kaka ini. Apa lagi? Wa alal auradi damu, dan atas wirid mereka itu mengakali. Fa idza ma raqadun nasu, maka apabila sudah guringan manusia, maknya zaidah tu. Fa idza ma, ma jatuh sesudah idza, ma tu zaidah. Akhi khudil faidah ba'da idza ma zaidah. Wa namal khalqu, dan guringan sudah masyarakat makhluk, qamu, sidin bangun serongonan. Falahum fil laili ahwalun, maka bagi mereka itu fil laili pada waktu malam ahwalun beberapa hal. Idza janna dhalamu, apabila gelap sudah malam. Malam gelap. Ya, ya, waktu nang bangun di Sekumpul tu rami banar tu apa malaman. Pun sampat guring di rumah-rumah urang, ulun mulai tikar barabah di situ. Jam 2 malam barabah, hanyar mulai barabah. Siapa bajalan pina baju kaus ni? Nah, sakali paraki abah guru, nah, kasing kupiahan. Inya mencari rokok aja keluar sini. Mak, tu wayah meninggal Guru Saman dan rami banar. Nah, banyak manusia nang bamalaman, bamasak, nah, bagi makanan tangah malam tu. Ada jua nang bulik mah tuntung, ada jua sampai subuh. Nah, jadi Guru Sekumpul ni malam urang kada baguringan sidin ni, paling sejam guring. Nah, bangun. Nah, kuliling ka sidin ronda. Sidin ni manjagai nang di Sekumpul nitu. Nang dahulu tah perjuangan-perjuangan lagi awal tu kan kada aman sini karena lokasinya, bilang ngalih aja. Ini ya alhamdulillah sudah aman, bagus nah, Sekumpul. Dulu nang rumah di belakang Gigi Mahabbah situ nah, di belakang tu nah, Gigi Bersama, nya Gang Bersama, kan tulisannya gigi tu. Gigi Bersama. Anjing kerongkongan malam nah. Ada kawan pang bahari sampat bamalam di situ. Handak keluar baudu aja setakutan anjing kerongkongan. Wini kadada anjing lagi sudah. Falahum fil laili ahwalun idza janna dhalamu akhlasu fil hubbi lillah wa alal khairi aqamu. Mereka itu mengikhlaskan di dalam cinta karena Allah dan atas kebaikan aqamu. Mereka itu selalu berdiri. Nah, ini urang nang bangun malam. Nya siang tu musti qailulah diwajibakan, nang guring sebelum dohor tah tu kawa dipastiakan tangah malam bangun, tinggal kitanya aja lagi. Nah, cuma mun urang-urang nang shalih, urang nang aulia kadang-kadang dilihat urang guring aja sidin, tapi mendapat pahala nang senilai urang nang bangun malam. Ada nang dibaca urang itu tah, nang maimbangi. Bah, kada kawa pang mun isuk cagar bagawi misalnya, lalu kada guring, nah, sesuaiakan keadaan jua. Mun dipaksaakan, ya kada lawas timbul bapacu salawar datang urang banyak, nah, stres putingnya. Apang mustinya guring ditahani. Apalagi urang nang sudah bapanyakitan, gula darah kah tinggi, kada kawa ini nang pina batinggi malam. Ya, lalu merembet aja jantung, lambung asam, asam urat. Nah, ini berenteng aja lo penyakit tu kanapa kahnya. Ini kira-kira ada jua anunya ni nah, nang makanan-makanan minuman nang cagar merusak urang nang kaya ini habisnya. Ini kita aja lagi bahati-hati tah habisnya makanan minuman nang konsumsi ini, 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 cuma jangan kada babismillah tu makan habisnya. Bismillah ni benteng segala-galanya. Nah, walaupun racun jua nang tamakan, mun nyawa bismillah, insya Allah kada tapi fatal banar kalau kenanya tah. Nah, bismillah ingatakan. Al-i'rab. Fal rak'atani al-fa'u lit ta'lil wal lamu lamul ibtida wa rak'atani mubtadaun wa minas shalah muta'alliqun bi mahdhufin halun lazimatun minal mubtada wa bilailatin muta'alliqun bis shalah wa kanzun khabarul mubtada wa bidaril khuldi muta'alliqun bi mahdhufin sifatun li kanzin, li kanzun lah. Ai kainun bidaril khuldi, nang ada di negeri nang kekal. Dunia ni kada kekal, alam akhirat nang kekal, awal akhirat tu ya alam kubur. Manusia bila sudah innalillah, nah, masuk alam akhirat. Nah, luas nih, kemana menuju alam akhirat ini? Pina kipit aja luang kuburnya jar. Iih, inya ujar, nah, dalam hadis teh, kubur itu pintu alam akhirat, jendela alam akhirat. Jadi mah jadi labuh tuh kopi tu luas ai, ini nang bingung berataan tu pang. Mun kadada nang menjemput pian di sini, ke mana larinya? Masing-masing ai, mun kabanyakannya mamanya jua pang nang maambili. Nah, mun sudah mamanya datang maambili, nyaman am. Iya am jadi di kita ni, lawan kuitan, lawan mama abah ni nah, jangan sampai macam-macam. Bah, nang mamarisi kita abah mama jua lah. Bah, kuitan ni dua macam, nang babaju lawan nang batelanjang. Nah, nang babaju kuitan nang abah di rumah, Nang batilanjang kuitan gigi. Kuitan gigi batilanjang. Sudah mati jar. Nah, ada ja kalau kuburnya tadi diziarahi. Nah, untung banar kita sudah ahlus sunnah wal jamaah ni ada cara handak itisal lawan kuitan nang sudah mati di kubur itu dengan cara haulan-haulan. Nah, bah, kada kawa banyak, sedikit asal ada. Jangan lepas lalu supaya beberkat jua hidup teh, ada nilaian. Munnya beberkat tu kan banilai hidup ngarannya, munnya hidup kada banilai, banyak dapat pendapatan sehari-sehari, tapi kadada sampat sama sekali handak menyisihakan untuk sedekah. Kadada sama sekali handak menyisihakan hadiah. Lain kah sedekah hadiah lain? Beda. Kalau sedekah kawa aja setangah ribu, 20 ratus. Kalau hadiah sifatnya kada kawa 20 ratus. Kawa aja pang, tapi 10 Muharram babagi anak yatim. Karena hadiah itu isinya adalah mahabbah, tahadau tahabu jar Nabi. Berhadiah-hadiahan kamu, niscaya kamu berkasih-kasihan. Nah, Nabi gin sidin, Nabi kalau sedekah, zakat kada nerima, tapi kalau hadiah, nah, nerima aja sidin. Jadi bila orang bahadiah jangan kada diterima, jangan ditolak, hanggus aja. Cuma jangan jadi takuni, adakah lagi? Oh, orang bahadiah. Kada boleh, ya, jar guru Saman gin, orang bahadiah ditolak, sombong ngarannya orang itu. Nah, baik menerima kalau mah kada menerima jadi orang sombong, kibir, munnya kibir bakawalan setan dan iblis ya katanya. Baik lepasakan. Wa bidaril khuldi muta'an mahdhufin sifatun li kanzun lah, ai kainun bidaril khuldi wa adwamu ambala, adwamu ambala ana ini halani jadi hal minad dhamiril mustatiri pada dhamir mustatir fil jari wal majrur. Ai kainun huwa ai dalikal kanzu nang ada iya, maksudnya itu simpanan tadi hala kauni adwamu ai abqalaka wa hala kaunihi ambala ai asyrafu wa afdalu wa ahsanu. Nang amal simpanan tadi baik berupa sumbahyang tangah malam atau sedekah atau hadiah ini asyraf, lebih mulia, lebih afdal dan lebih bagus. Fastaksiran al-fa'u fa'u fasiyah li annaha waqi'atun fi jawabi syartin muqaddarin taqdiruhu wa idza kanatir rak'atani kanzan. Apabila adalah dua rakaat tangah malam itu simpanan min kunuzil jannah, fastaksiranna. Nah, itu jawabnya. Wa huwa fi'lun amrin, yaitu fi'il amar muakkadun bin nunil sakilah, nang dikuatakan dengan nun taukid sakilah. Wa fa'ilu, fa'ilnya mustatirun fihi. Wa minal kunuz, dan daripada minal kunuz walifaqatin muta'alliqani bi astaksiran, fastaksiran. Wa ta'ti fi'lun mudhari'un wa fa'ilu ya'udu ala faqatin wal jumlatu sifatun laha, jumlahnya naat baginya. Wa alaika muta'alliqun bi ta'ti. Wala nasiba al wawu lil hal wala nafiyatun lil jinsi ta'malu amal inna. Wa nasibun bimakna qaribun ismuha, isimnya mabniun alal fathi nasiba, nah, bimakna qarib, nah. Fi mahalli nasbin, mahalnya nasab. Wa khabaru la, khabarnya la mahdzufun ai yanfa'uka. Wala wala, napa salah di ini, wala wala. Jangan wala wala. Wala wala. Wala ai la qarabata yanfa'uka wala nasira yadurruka. Takdir git guru bahari tah. Al wawu atifatun wala nafiyatun lil jinsi wala ismuha wa huwa ala hasbi mudhafin ai dza walain wa khabaru la mahdzufun ai wala dza walain maujudun wa bithil waw wal maddi makna an nasru, huna li annal maula, karena Tuhan itu yutlaqu al nasir kama yutlaqu ala ghairihi. Allah Ta'ala itu dikatakan An-Nasir, urang nang manulung. Siapa pang lain pada Tuhan nang manulung bujur-bujur. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Wa yafutu hadza bil kasiri man ihtimamika wastighalika bid-duna mutaghafila. Wa hadisi dunyan summa laghun wal laghat wa kadza bitti'abil jawarihi wamtila. Wa yafutu hadza bil katsir, dan meluputkan ini bil katsir, dengan kebanyakan daripada mementingkannya engkau. Wa isytighalika, dan berbimbangnya engkau bid duna, dengan dunia, mutaghafilan, keadaannya lupa. Hanya banyak manusia yang terabaikan bangun tangah malam ini urang-urangnya lagi. Biar nang alim guru jua tah kadang-kadang wayah-wayah bangun, wayah kada. Wa hadisi dunya, dan kadang-kadang bapa dudukan bapender urusan dunia. Summa laghun, kemudian nang lagho, wal laghat, dan batumbur-tumbur aja. Wa kadza bitti'abil jawarih, seperti ini jua beuyuh-uyuh anggota, wamtila. Lamma amara bit tahajjud, manakala menyuruh nazim dengan tahajud malam, wa bayyana fadilatahu, dan menerangkan fadilatnya bangun tangah malam, nasaba, sesuai sidin, ayyattabi'ahu, mengikutkan akan dia, bidzikril asbabil lati tafutuhu, dengan menyebutakan sabab nang manusia itu meninggalakan bangun malam. Faqala wa yafutu ila akhirih, yakni wa yafutu hadzat tahajjud, dan meluputkan ini tahajud, bi arba'ati asya, empat macam nang jadi manusia ini kada kawa malam bangun. Al awwalu, yang pertama, al ihtimam bid dunya ma'at taghafuli an ahwalil akhirah. Nah, kemauannya, kepentingannya dengan dunia aja. Siang malam, istilah bahasa guru zaman, malam merencana, siang melaksana. Nah, ini penyebab nang utama. Nang kita urus dunia aja, siang seharian, malam kadang-kadang merencana ini, ini, ini. Serta lupa daripada haru-hara kiamat. Nah, sebuting lah. Artinya, urang ni karam di lautan dunia. Wasani, nang kadua, penyebab manusia kada kawa bangun malam, al isytighal bi hadisid dunya. Nang katuju berbembang dengan pender-pender dunia. Hanya beomong, mbah tuntung sembahyang Isya dudukan di bangku, omong aja sampai pukul 11 malam. Kadang-kadang macam-macam gawian. Ada nang becatur, ada jua main bulu tangkis bemalaman. Sampai nang bini daur, "Ikam ni saban malam main bulu tangkis," jar. "Bulu nang ada kada ditangkis-tangkis." Nah. Sarik nang bini. Tu isuknya makan bulu aja kena, tu baras habis dah. Ya, suruhnya makan bulu. Wabil kalamil laghwi, dan lagi dengan pender-pender nang sia-sia, kada jadi baras, jangan, ai al batili, nang batil, nang dipender ni habis ya. Wa bi kasratil laghat, banyak tumbur, ai raf'is sauti, halulungan kasian nang rumah taparak situ mah kada karuan bangun. Kada karuan guring. Kada kawa guring urang ini pang tumbur banar halulungan. Ya. Jadi nang dudukan-dudukan ayu ja, cuma kaya apa supaya jangan mengganggu urang tah. Mun takana urang cagar bangun tangah malam, bangun bakajut, iya nang asa hilang kepala, sakali japai ada ja. Nah, babakajutan pang bangun. Nah, mun jam 1 hanya barabah pian, jam 2 bangun kada lah mauk. Mun patuh nang 4 jam, 5 jam, 6 jam guring, lalu dapatnya sejam aja, iya ta. Tensi darah naik, kolesterol ningkat jua, asam urat, nah, timbul jua, lebih banyak ya. Ini penyebabnya ya dari kita jua tah nang kaya itu tah. Wasalisu, nang katiga, it'abul jawarihi bil a'mali syaqqah fin nahar. Uyuhnya anggota dengan gawian-gawian nang berat fin nahar, di waktu siang. Musim bahuma misalnya, lawan tajak aja seharian, mang kaya apa bahu ini, ini nang bujur-bujur batajak di pahumaan ni, dibatasi. Jar Guru Sekumpul bahari, sedang aja kalau jar sidin begawi tah mulai bisukan jam 8 sampai pukul 2, pukul 3 istirahat dulu. Nah, barabah-rabah bakelap, nah, baasar, nah, ka pangajian pulang jar sidin. Nah, ini sidin membagiakan waktu tah. Nah, mun guru ulun lain pada Guru Sekumpul ada lagi nih, mulai bisukan sampai asar, gawian dunia. Nah, Rabbana atina fid dunya hasanah tah ngarannya. Nah, mulai asar sampai isya, wa fil akhirati hasanah. Ini urusan akhirat aja. Bacaan sembahyang berjamaah, ngabulakan hajat urang, baseruan urang batasmiah, seruan urang ulang tahun umpama. Bahwa ini tuha-tuha ulang tahun jua manusia. Ya, saruan nah. Sudah pukul 10, pukul 11 bulik ai ka rumah sudah, sudah basiap-siap guring nah, waqina adzabannar. Hanya urusan dunia kada, akhirat kada, waqina adzabannar ngarannya tu pambagiannya tah. Nah, urang-urang nang ahli tafsir. Nah, sesuai jua lawan Guru Sekumpul nang kaya itu jua tah. Nah, siang kauyuhan banar gawian, jadi napa ada malam, hanyar baupang aja di bantal tah sudah talu kali mimpi. Nah, malisyaqah. Nah, warrabi'u nang kaampat iksarul akli. Nah, banyak makan. Nah, urusan makan ni kada kawa diukur satu persatu. Mbah takana ganal parutnya, banyak makan. Takana halus saja atau ganal jua parut tapi sudah lima kali makan. Jadi itu nang kaanam sudah, itu gin dua piring jua habis pulang. Nah, banyak makan. Li'annahu karena bahwasanya makan banyak tu mujlibatun linnaum, menarik bagi guring. Handak guring aja inya. Iya, nang lagi sekolah ditangati jangan banyak makan. Nah, kena anu kada mau masuk ilmu jar kuitan bahari. Kada wani itu. Nah, tapi habis aja pang purun nasi sebungkus. Nah, pun nasi bahari kono jua ya pang. Pun nasi wahini halus-halus, nah, sama aja nasi bungkus jar nggit abah guru bahari, nasi bungkus bagi baampat. Nah, tapi nasi bungkus bahari kono banar jua. Wahini nasi bungkus harga 7 ribuan, anu dua kautan ja. Iwaknya intalu bagi tiga. Mujlibatun. Ya kadada lagi pang nang iwak intalu bagi tiga. Mun lagi ulun zaman sekolah di Darussalam, warung Suas tu bahari nasi kuning. Harganya tangah 200 rupiah. Iwaknya intalu belah lapan. Jadi handak membanyaki, anu, lawan mageli aja tambahannya pulang ta. Pas magelinya nyaman banar jua. 5 rupiah sebigi. Wih, ini kadada pang mageli 5 rupiah. Tambahin nolnya aja 5000. Mageli nah, nyaman jua mageli ini, anu, menghemat jua tah. Ini apalagi sambalnya nyaman nah. Nah, sedang padasnya, kapadasan banar, ingus pulang tajulur. Kadang-kadang terbuat dalam pane, iya. Napa ini jar acannya bemasin, napa ingus ada nang maharo. Ingus ni masin pang. Kada percaya saya pian. Nah, mujlibatun linnaum. Jadi banyak makan itu nah bisa menarik, nah, pangguringan jua tah. Mun handak nyanya guring, makan banyaki. Nah, tapi sudah tuha, handak babanyak-banyak makan manjuliak muak jua pulang sidin. Wa mimma yufawitu tahajjuda, dan lagi setengah ibadah nang maluputakan tahajud malam, ihmalul qailulah, maninggalakan guring qailulah, guring sebelum dohor. Wartikabudz dzambi bin nahar, dan manggawi dosa di waktu siang. Wayah siang macam-macam dosa. Mencengangi urang, bah lawas banar baidgham ma'al pikir. Urang ma'al guna. Kenapa ja menceleng lawan urang, nah. Iya mana kada usah melihat, nah, isakanya meitihi aib-aib urang. Fa innahu, maka bahwasanya menggawi dosa di waktu siang ini yaksil qalba, mangarasakan hati, nah, hati karas. Nah, mun hati karas ni ngalih kada kawa dibantur-bantur aja. Nah. Wa yahulu bainahu wa baina asbabir rahmah, dan mendinding antara inya dan antara sabab-sabab dapat rahmat. Qala rajulun lil Hasanil Basri, berkata seorang laki-laki bagi Hasan Basri, "Ya Aba Sa'id, wahai Aba Sa'id, inni abitu mu'afan." Bahwasanya aku ni samalaman mu'afan, apiat, hanya kada napa-napa nih, sehat aja. Wa uhibbu qiyamal lail, dan ulun katuju banar bangun malam. Wa u'iddu tahuri, dan ulun bersedia sudah banyu gasan bersuci, berwudu. Fama bali la aqumu, apa hal bagi ulun kada mau tabangun? Padahal banyu baandak sudah gasan berwudu. Nah, dan ulun katuju banar bangun malam, dan ulun samalaman pun awak sehat aja, tapi kada mau bangun kaya apa. Nah, bagus jua nah batakun. Faqala, mangata Hasan Basri, ujar Hasan Basri, "Dzunubuka qayyadatka." Dosa-dosa engkau ini nang maikat lawan perhatian ikam. Artinya, roh ikam, akal ikam nang handak gawian malam ini diikatnya oleh dosa. Nah, Iya, mbah magrib tu banyak istighfar. Mun Nabi sing 70 istighfarnya mbah asar. Nah, tahu sudah tak nang jadi kada kawa ni bangun ini lantaran dosa. Fal muwaffaqu, maka urang nang diberi taufik, may yaghtanim waqtahu, yaitu urang nang kawa maambil keuntungan akan waktunya. Wa ya'rifu da'ahu, dan ia mengenal akan penyakitnya, wa dawa'ahu, dan obatnya. Penyakitnya napa, obatnya napa. Mun tahu penyakit, obatnya kada kawa maobati, kada mau jua. Bapa urutan, mun kada tahu dikasih lahu, kawalah maurut sidin, maurut bahapal. Babangat gitu urang, napa urat taalih. Wah, nang asalnya nyaman bahera, mbahnya diurutnya, semingguan kasingheraan. Oh, sakanya uratnya dibelokakannya ka mana kan? Kasian urang timbul aja. Nih, kada kawa. Hanya paurutan tu kena kasih lahu apa, pencabutan angin. Tahu di mana andaknya angin, kada mau sing cabut-cabut pang. Keluarakan di burit jatuh kantut ngarannya. Nah, pintangan anginnya baandak di situ mencabut. Wala yahmilu, dan kada membiarkannya payuh malu, maka dibiarkan urang jua kena. Artinya bilanya kita kada perhatian, maka kita pun kada diperhatiakan urang jua. Maka kita perhatian lawan ilmu, perhatian lawan amal ibadah, maka Allah pun selalu memperhatikan lawan kita. Waffaqanallahu lima yuhibbuhu wa yardahu, amin. Dan semoga Allah beri taufik lawan kita bagi apa nang Allah cintai dan Allah meridhoi, amin. Al-i'rab wa yafutu, al-wawu atifatun wa yafutu fi'lun mudhari'un wa hadza ismu isyaratin wa fa'iluhu mabniyun 'ala sukun fi mahalli raf'in wa bil kasir muta'alliqun bi yafutu wa min ihtimamika muta'alliqun bil kasir wa istighlalika ma'tufun 'ala ihtimamika wa biddana ay ad-dunya muta'alliqun bi kullin min ihtimamin wa istighalin wa mutaghafilan halun min kafil khitab, jadi hal daripada kaf mukhatab wa muta'alliqu mahdhufun ay kaunuka mutaghafilan an ahwalil akhirah. Wa hadisi ma'tufun ala kasirin wa au ihtimamika wa hu mudhafun wa dunyan mudhafun ilai majrun bi kasratin muqaddarah alal alif mana'a min zuhuriha. Nah, tertegah daripada menyatakan baris at-ta'adzuru, uzur. Summa laghun, summa harfu atfin bi ma'nal waw. Laghun ma'tufun ala hadisin lah, laghwin nanti. Wal laghat ma'tufun alaihi aidan. Wal laghu al qaulul batil. Laghu itu pender nang batal, nang kada jadi napa-napa. Wal laghat as-sautu wasiyah, bersuara dan halulung-halulung. Wasiyah itu kita halulung-halulung, mun ayam tangkook. Kadza fil mukhtar, sini dalam kamus al mukhtar. Wa kadza al wawu atifatun wa kadza khabar muqaddamun bi it'abin al ba'u zaidatun wa it'abun mubtadaun muakhar. Ai wa it'abul jawarihi kainun kadza ai kal mazkur min istighalika ila akhirih. Fi tafwiti tahajud wa imtila ma'tufun ala is'abin. Summa qala wa yu'inu tajdidul wudu wa dzikruka qablal ghurub musabbihan mustaqbila. Nah, sini aja. Allah subhanahu.